हेलो डियर मेडिकल एस्पिरेन्ट्स, इक्जाम कस्तो हो? राम्रो भयो होला। अब तपाईहरु रिजल्टको वेटिङमा हुनुहुन्छ। सो बिफोर रिजल्ट, लेट्स सी हाउ वाज योर exam. So I would like to welcome all of you in the second questionnaire series. Here we shall deal with the 20 questions of zoology, and next part will come soon. Well, dealing with the first questions. The deficiency of albumin in patient leads to edema. Actually, यो edema कसरी हुन्छ त? यहाँ हेर्नुस्, this is your blood vessel. Better to see, this is your blood vessels, artery. This is your capillary, and this is what? This is vein. ल यति बेला के हुन्छ त? ब्लड आउँदाखेरि यो ब्लड प्लाज्मा अब क्यापिलरी भएर बाहिर आउँछ टिस्यु स्पेसमा न्युट्रिसन प्रदान गर्न। जस्तै यहाँ ब्लड प्लाज्मा आयो बाहिर, हैन? यता बाहिर आउँछ अनि यतातिरबाट फेरि भित्र जान थाल्छ। सुरुमा बाहिर आउँछ अनि पछि गएर भित्र फेरि गइहाल्छ। यो हुन्छ किन त? बाहिर त आफ्नो नेचुरल पोटेन्शियल आयो न्युट्रिएन्ट दिन, तर भित्रमा चाहिँ यो अल्बुमिन जस्तो प्रोटिनको कारणले यहाँ सोल्युटको कन्सन्ट्रेसन बढी हुन्छ र यहाँ कन्सन्ट्रेसन ग्रेडियन्टले गर्दा यो बाहिर अकुमुलेट भएको फ्लुइड भित्र जान्छ। तर यदि अल्बुमिन नै कम भइदियो भने के हुन्छ त? यहाँ बाहिर आएको फ्लुइडहरू भित्र जान पाउँदैन र टिस्यु स्पेसमै रहिहाल्छ। गट इट? अनि टिस्यु स्पेसमै रहेपछि त्यहाँ अकुमुलेट भएर त्यसले इडिमा क्रिएट गर्छ। द्याट कन्डिसन इज इडिमा। वेल, यो इडिमा र इन्फ्लामेसनमा कन्फ्युज नहुनु होला। एक्चुअली दिज बोथ आर कन्फ्युजिङ टर्म्स, तर फरक यति छ कि इन्फ्लामेसन कन्टेन्स द ब्लड सेल्स एन्ड टिस्यु सेल्स, बट इडिमा डज नट। वेल, यसमा एउटा अझ पोइन्ट आउँछ ट्रान्जुडेट र एक्जुडेटको कुरा। दिस ट्रान्जुडेट इज फ्लुइड इन स्वेलिङ, द्याट इज स्वेलिङ ओर इडिमा। यसमा चाहिँ त्यति धेरै प्रोटिन हाई मात्रामा हुँदैन। तर यो एक्सुडेट के हुन्छ त? यो त्यति बेला आउँछ त्यति बेला भ्यास्कुलर पर्मियाबिलिटी बढिहाल्छ ब्लड भेसलको, द्याट इज क्यापिलरिजको बेटर भनौँ, क्यापिलरीको पर्मियाबिलिटी बढिहाल्छ। यति बेला ब्लडबाट प्रोटिन्सहरू पनि बाहिर आइहाल्छ। सो एक्जुडेटमा प्रोटिन्स पाइन्छ, तर ट्रान्जुडेटमा प्रोटिन्स पाइँदैन। ओके, नेक्स्ट क्वेसन्स। ब्रान्च्ड मसल्स interconnected by intercalated disc is found in, everybody knows, it is found in the cardiac muscle. Well, next question. Eutherian mammals are viviparous animal. The most distinguishing feature of these mammals are number C, placenta. Option number A is hairs, B diaphragm and D pinna. यो अरूमा पनि हुन सक्छ, तर eutherian mammals मा the distinguishing feature is placenta. Well, next questions. Rhino horn is modified. यसमा तपाईहरु मध्ये कसैले हैन धेरैले एपिडर्मल सेल्स लगायो होला, तर त्यसो हैन रहेछ। This rhino belongs to family Rhinoceratidae and यसमा के हुन्छ भने यसको हेयर नै त्यसरी मोडिफाई भएको हुन्छ अनि त्यसले हर्न जस्तो काम गर्छ, हर्न फर्म गरिहाल्छ। वेल, नेक्स्ट क्वेसन नम्बर 5 थियो। क्लोस्ट्रम इज इसेन्शियल पार्ट टु इम्पार्ट इम्युनिटी टु न्यू बर्न बिकज इट कन्टेन्स इम्युनोग्लोबिन ए। यो क्लोस्ट्रमसँग मलाई धेरै कुरा याद आयो। केही कुरा गरौँ न, हल्का त कुरा कनी पनि गर्नु पर्यो है। Well, it contains immunoglobulin A, not monocyte, no antibody, not natural killer cell. What is this colostrum? Colostrum is a yellowish fluid secreted by the mother during the first few days of lactation. It contains abundant amount of IgA antibodies which impart immunity to infants. Well, यहाँ का एज टर्म्सहरु आउँछन्
सो यसलाई हामी ध्यान गरौँ. One thing is menarche. What is menarche? It is beginning or onset of menstruation. And another is menopause. This is time period of 12 months without menstruation that marks the end of the menstrual cycle. वास्तवमा यहाँ कतिजना कन्फ्युज भइहाल्छन् यो सोचेर कि menopause is the end of menstruation. But this is not end, this is a time period indicating the end. Well, we shall get clarified in the next slide. Let's see here. Menarche starts usually at 11 to 12 years. Menstruation occurs till 50 years, and menopause from the after 50 years कसैमा त 40 मा पनि देखा पर्छ. It depends. It depends on the body, on the climate, on the habits, on the lifestyle, everything. It may vary. हल्का vary गर्न सक्छ. That is not abnormal. Well, next. Question number 6. The substance produced by a cell in viral infection that can protect other cells from further infection is histamine, basophils, interferon, serotonin. That is interferon. Actually, serotonin is a hormone, and interferon is a protein secreted by already infected cells to prevent nearby healthy cells from the bacterial or viral, especially viral, actually viral infection, not bacterial one, sorry. Well, and what is histamine then? Histamines are the chemical compounds present in blood, and it helps in vasodilation, and thus this also causes inflammation also. Next question. यहाँ हजुरहरूलाई 4 वटा एक्जाम्पल दिएको थियो हैन, 4 वटा अप्सन थियो अनि भन्ने थियो यसमा भर्टिब्रेट कुन हो? कटल फिश, क्रेफिश, ग्लोबफिश अनि डेभिल फिश. Yeah, obviously glowfish is a vertebrate. So option number 3 is C is the right answer. Well, cuttlefish is sepia, crayfish is cambrus, and devilfish is octopus. यहाँ हजुरको लागि केही अझ ल्याएको छौँ ग्लोबफिशको बारेमा. ग्लोबफिश is known for their ability to inflate themselves to several times their normal size. यहाँ पिक्चरमा हेर्न सक्नुहुन्छ आफ्नो भुँडीलाई कति ठुलो गरेछ. That's swallowing water and air when threatened. ड्राग अवस्थामा यिनीहरू यस्तो गर्छन्. The next question. Hemagen is released in malaria after completion of Actually यो क्वेशनमा हल्का मिस्टेक थियो जस्तो तपाईकै साथीहरुले भने ल अप्सन्समा प्री इरिथ्रोसाइटिक, एक्जो इरिथ्रोसाइटिक, पोस्ट इरिथ्रोसाइटिक र एस्पेरोगोनिया स्टेजेस थियो भने यसको एक्ज्याक्ट आन्सर हुनेछ इरिथ्रोसाइटिक. तर हामी अब इरिथ्रोसाइटिक साइकल अप्सनमा नभएको कारणले हामी नियरेस्टमा जान्छौँ, द्याट इज एक्जो इरिथ्रोसाइटिक साइकल. हार्ट इन क्रोकोडाइल इज क्वेसन त ठिकै थियो, धेरै टेस्टहरुमा यो रिपिट भएकै होला. वेल, crocodiles have 4 chambered hearts. All reptiles have incomplete 4 chambered hearts except crocodile. Crocodile is an exception, mind it. Chemicals used in blood bank to prevent blood clotting is usually that is citrate phosphate dextrose. कोही ब्लड ब्याङ्कमा जानुभएको छ, यदि ब्लड डोनेट गर्नुभएको छ भने यो पक्कै हेर्नुभयो होला. अथवा प्याथोलोजी ल्याबमा जाँदाखेरि पनि यो ब्लड तान्दाखेरि ब्लड जहाँ स्टोर जुन टेस्ट ट्युबमा स्टोर गरिन्छ त्यहाँ लेखेकै हुन्छ. वेल, नेक्स्ट. द क्लास अफ फाइलम आर्थ्रोपोडा इन्क्लुड्स नो एक्सप्लेनेसन रिक्वायर्ड हियर. यति छ. क्रस्टेसिया, मेरियापोडा, Insecta and Arachnida. Next. Most common malignancies in AIDS is that is Kaposi's sarcoma. Kaposi's sarcoma is a cancer that develops from the cells that line the lymph or blood vessels. Okay. यहाँ मिलानमा हुँदैन, सार्कोमा पनि हुँदैन र ट्राटोमा पनि हुँदैन. नेक्स्ट क्वेशन्स.
Haversian canal of the bone are interconnected by यो त सबले प्लस 2 मा मजाले पढेकै होला। Well, the Haversian canal contains small blood vessels responsible for the blood supply of the osteocytes. Haversian canal and its lamella osteocytes form the Haversian system, and the lamella between the Haversian system is called as interstitial lamella. And these Haversian canal are interconnected by transverse Volkmann canal. यस्तो यदि Haversian canal छ भने यो यसरी transverse Volkmann canal ले connected हुन्छन्। Okay. So next, Hamburger's phenomenon is essential for transport of carbon dioxide. यो क्लोराइड शिफ्टमा हामीले पढेकै होला, तपाईहरुले पढ्नु नै भयो होला। क्लोराइड शिफ्ट अनि यो ब्लडमा कार्बन डाइअक्साइड र अक्सिजनको कसरी एक्सचेन्ज हुन्छ त्यो सब कुरा पढिए नै होला। यहाँ हल्का सर्ट डिस्क्रिप्सन छ, मन लागे पढ्नु होला, नत्र हामी नेक्स्ट क्वेशन तिर मुभ गरौँ ल। Maximum amount of 70 to 75% of carbon dioxide is transport occur as is transported as हुन्छ अथवा कार्बन डाइअक्साइड यहाँ इज हुँदैन। कार्बन डाइअक्साइड ट्रान्सपोर्ट occur as, well, it occur as bicarbonate form। इदिनु छ यो पनि। नेक्स्ट हेरौँ। Which part of the sperm releases hyaluronidase enzyme, that is acrosome which releases hyaluronidase enzyme। अब सबको आफ्नो प्रोनाउन्सिएसन हुन सक्छ, तर यहाँ एउटा कुरा जुन मेन छ, that is what does this enzyme do? This enzyme dissolves the cement, facilitating the penetrating of the sperm into what? Ovum। Well, यहाँ जुन एक्रोजोम हुन्छ यसले सेक्रेट गरेको हाइलुरोनिडेज इन्जाइमले यसलाई पेनिट्रेट गर्न हेल्प गर्छ, स्पर्मलाई पेनिट्रेट गर्न। ओके, एन्ड थस कजेस फ्युजन। नेक्स्ट, signet ring stage of plasmodium is found in or erythrocytic or stomach of mosquito। Well, it is found in the erythrocytic cycle। केही हल्का एक्सप्लेनेसन हेर्नु छ भने यहाँ हेर्नु होला, नत्र सायद यो क्वेशन सबले ठीक नै गरे होला। नेक्स्ट, थर्मोरेगुलेटरी सेन्टर इन ह्युमन बडी इज, ओहो यो त सबलाई याद होला, hypothalamus। Most repeated one and most important too। Alternate host of fasciola is, well, snail, and primary or definitive host is sheep। And the primary host of the fasciola is sheep। So this answer is answer number B, option number B। Next question, but not the least one। Well, which is considered as universal donor? Option number A negative, B negative, C AB negative, and D O negative। यसको आन्सर त ओ नेगेटिभ छ, तर यहाँ हेरौँ, यहाँकै कन्सिडर गर्नुपर्ने कुराहरू। Well, in an RBC there is antigen on what? On the surface of RBC and antibody on the plasma। Here, while in blood transfer we consider the donor antigen and the receiver antibody। यो दुवै चाहिँ सेम हुनु भएन। सेम भयो भने के हुन्छ? कोआगुलेसन हुन्छ, हेमोलाइटिक एनेमिया भइहाल्छ र पेशेन्ट डाइरेक्टली कमा जान्छ, एन्ड इट विल लिड टु द कोल्याप्स अफ द पेशेन्ट। वेल, यसको बारेमा अब डिटेलमा हामी नेक्स्ट भिडियोजहरुमा ब्लडकै टपिक लिउँला। यसलाई भिडियोलाई ननम्यो र
नेक्स्ट क्वेसन लिएर हामी छिट्टै आउँदैछौँ सी यू सुन स्टे ट्युन्ड बेस्ट अफ लक हैव अ नाइस टाइम लाने यसो त काट